Теприсене хӑпарса сӑмахсем Сержан анчи. Сидет, сидет. Кӑна. Сана юрсасын. Иди, лайк, лайк, лайк. Виноват ӗнтӗ. Калош. Калош виноват. А сен халех пуҫланма тӑмас вара. Николай Борисович, у нас больше никто не подходит, да? Положили, поднялись. Тӑванӑмӑрсем, эпир каллех ҫак сӑваплӑ вырӑнта Карл Маркс урамӗ 26 хӑй вӑхӑтӗнче Василий Егорович Митта ҫемйипе пурӑннӑ ҫурт ҫинчи асӑну хӑми умӗнче пирӗн кӑҫалхи ҫул ҫавӑн пек пухӑнмалли сӑлтавӗсем ҫулталӑк хушшинчех нумай пулчӗҫ. Ҫулла Василий Егорович пиртен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайнӑранпа 40 ҫул ҫитнине асӑнтӑмӑр. Раштав уйӑхӗнче Василий Егоровича сӑлтавсӑрах репрессилени 60 ҫул ҫитнине палӑртрӑмӑр. Репрессие сивлесе. Паянхи кун вара пирӗн уяв, уяв кунӗ. Паян Василий Егорович ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Паян ирхи кӳлӗм Ҫӗнӗ Шупашкарти 20-мӗш вӑтам шкулта Василий Егорович Митта бюст палӑкне уҫрӑмӑр. Тӗлпулу пулчӗ, Митта сӑввисем янрарӗҫ. Ҫак уяв малалла Шупашкарта тӑсӑлать. Асӑну хӑми умне чӗрӗ чечексемпе пуҫ таю митингне уҫӑлнӑ тесе шутлатӑп. Халӗ сӑмах парасшӑн Василий Егоровичӑн чи пысӑк тӗпчевҫине Геннадий Федорович Юмарта. Кунта ун пирки калас Егор ҫинчен калама нумай. Кунта халь нумаях каласа тӑраймастӑп ӗнтӗ. Ну, мӗнле каламалла, хам тӗпчевҫӗ пулнӑ май ман ытларах ӗнтӗ пӗччен ӗҫлеме тиврӗ-ха халӗ. Халӑх пухӑннӑ чухне кунта пирӗн тӗпчекенсем те пур, ҫыракансем те пур, ахаль вулакансем те пур. Ҫак ӗҫре малашне халь эпир ӑна Василий Егоровича сахалрах пӗлетпӗр, сӑввисем тӑрӑх кӑна пӗлетпӗр. Унӑн очеркӗсем, статйисем, пуҫарӑвӗсем, дневникӗсем, ҫырӑвӗсем тата ыттисене те тӗпчемелли питӗ нумай пирӗн. Ун ҫинчен асилисем те пирӗн халӗ чылай. Пичетленменнисем те пур. Унччен кӗнеке кӑлартӑм, Чӑваш Хыпар кӗнеки кӑлартӑм. Унта та пурте кӗреймерӗҫ. Вот ҫав пек япаласене пухма, тӗпчеме эпӗ вот ҫак миттаҫӑсене, миттана юратакансене чӗнсе каласшӑн. Уна ун пек тумасассӑн эпир мӗнле каламалла, капла килсе хисеп туни аван вӑл, анчах ӑна эпир ҫавӑн пек тӗпчесе, куҫарса, кӗнекесен халӗн кӑларса ӑна пропагандӑламасӑр эпир ун ӗҫне ӑнӑҫлах сарса пыраймастпӑр. Ҫавӑнпа сире пӗрле ӗҫлеме чӗнетӗп. Тав. Халӗ Митта пекех хӑватлӑ чӑваш чунлӑ ӳнерҫӗ Геннадий Исаев сӑмах илет. Ҫӳресен ҫӳҫенмен. Ярса илейми чечен ир, Ҫумпа виҫейми ҫеҫен хир. Лар часрах, ӑш вӑркать, ӑш ҫунать, Кукалет, ҫул ыйтать ҫил ҫунат. Эреветлӗ чаршав пӗлӗтсем. Уҫӑлайччӑр эпир иртнисем. Кӑкӑрне кӑкӑртса ҫил ачи, чуптӑр пирӗнпеле каттаччи. Туссан тус вӑйлӑрах ҫил-тӑман, ирӗк, ирӗк, тӑван, мӗн тӑвам? Янкӑс чун ямшӑкла кӑтӑрса, и ярами, ши-ши шӑхӑрса, тапса сиктӗр маттур ҫӳрен ут, пӑхса юлтӑр ан тив ҫичӗ ют. Камӑн ҫулӗ пире хирӗҫ мар, тус-йышла, ларкӑча сиксе лар, Савӑнӑҫ, савӑнӑҫ, чупту, ытала, ямшӑк пуҫ пӳлӗмре хӑвала. Килӗнсе куҫ хупса иличчен, ялӑм юлнӑ, таҫта ҫитиччен. Юр ҫӑвать-и лапка та лапка, пурнӑҫ, пурнӑҫ, ытла ан васка. Ҫамрӑк ӗмӗр саман, ун парни ҫут шӑнкӑравлӑ кӗҫ-вӗҫ парни. Тав, тав. Халӗ Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Иванов Владимир Александрович сӑмах илет. Хисеплӗ тӑвансем, Чӑваш наци конгресӗ сӗннипе, хамӑн чунӑм ыйтнипе эпӗ сире ҫакӑнта пурне те салам сӑмахӗ яма хавас. Эпир, чӑвашсем, Чӑваш наци конгресӗн ӗҫченӗсем, президиумӗ Митта Ваҫлейӗн ячӗшӗн мар, ҫыннишӗн мар, эпир ҫынна ытлашши мухтама юратакансем мар, эпир унӑн ӗҫне ҫав тери хисеплесшӗн. Вӑл темле йывӑр пулсассӑн та чӑваша сутман, чӑваш ҫинчен япӑх каламан, ӗмӗр-ӗмӗр мӗн чул пурӑннӑ, хамӑр ҫӗршывра-и, айӑкра-и ҫӳренӗ, чӑваш ҫӗрӗнче чӑвашран айӑкра-и, яланах чӑваш ҫинчен ырӑ ят сарма тӑрӑшнӑ, нихӑҫан та япӑх ят, япӑх сӑмах кӑларни пулман. Ҫавӑнпа та эпӗ Митта Ваҫлейӗн ӗҫӗсемшӗн савӑнатӑп, ҫавӑнпа та савӑнатӑп, эпир унӑн ӗҫне малалла туса пыма кунта пухӑннӑ. Ҫавӑнпа та сире ҫак ӗҫре, ҫак пархатарлӑ ӗҫре, патриотизм ӗҫӗнче ӳсӗмсем тума сӗнетӗп. Тавах сире. Халӗ сӑмах ҫамрӑксене Чӑваш аталану партийӗн председателӗн ҫумне Дворников Василий Ивановича. Митта Ваҫлей тӗрӗссипе маншӑн чи юратнӑ писатель, поэт пулнӑ май тата Чӑваш аталану парти ячӗпе виҫ сӑмах. Чӑнах та Митта Ваҫлейӗ чӑваш халӑхне чунран юратнӑ ҫын, ӑна пӗтӗм мӗн хӑй виличченех ун майлӑ ӗҫленӗ, мӗнле калас, ӑна хӳтӗлессишӗн ӗҫленӗ, ун чӗлхине упраса хӑварассишӗн ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та Митта Ваҫлейӗн сӑввинчен пӗр-икӗ куплетне халь студент вӑхӑтӗнче вӗренсе юлнӑ сӑввине пӗр-икӗ куплетне каласшӑн. Тӑван чӗлхем, таса хӗлхем парсам пӑлхавлӑ чунӑма, пар чӑнлӑх, савӑнӑҫ илем, пар ирӗк ҫутӑра ҫунма. Ҫунат паратӑн ҫамрӑка, ватта чун канӑҫӗ кӳрен, сӳнсе хӗмленнӗ кӑмрӑка вуткайӑк сывлӑшӗ кӗртен. Раиса Сарпи сӑвӑҫ сӑмах илет. Хаклӑ тӑванӑмсем, паянхи кун ҫакӑнта пухӑннӑ юлташсем поэзие, чӑваш литературине юратакансем, сире Митта Ваҫлейӗн хӑми умӗнче эпӗ чунтан-чӗререн тав тӑватӑп, чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине юратнӑшӑн мухтатӑп. Эпӗ чӑваш хӗрарӑмӗсен канашӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ май тата чӑваш хӗрарӑмӗсен Пике журнал редакторӗ пулнӑ май яланах сӑвӑҫсен, уйрӑмах ҫамрӑксен сӑввисене халӑх патне ҫитерес тесе тӑрӑшатӑп. Митта Ваҫлейӗн сӑввисене эпир яланах хамӑрӑн девиз вырӑнне хурса хавхаланатпӑр. Митта Ваҫлейӗ манӑн аттен Василий Веллокайӑн юратнӑ сӑвӑҫӑ пулнӑ. Атте яланах ҫавӑн пек каласа паратчӗ. Сакӑр ҫулта чухне пирӗн пата Петӗр тетепе пӗрле, Петӗр тете ӗнтӗ вӑл манӑн асаттен шӑллӗ, вӑл Хусанта питӗ пысӑк ҫынна тухтӑра вӗренсе тухса пӗтӗм ӗмӗрне Каҫал тӑрӑхӗнчи Шурут больницинче ӗҫлесе ирттерчӗ. Хусанта вӗреннӗ вӑхӑтра Митта Ваҫлейӗпе тата Петӗр Хусанкайпа вӑл туслашнӑ пулнӑ. Каникул вӑхӑтӗнче пирӗн пата хӑнана пулнӑ вӗсем. Кӑтра пуҫӗсене силле-силле иртен пуҫласа каҫчен чӑваш сӑри ӗҫе-ӗҫе сӑвӑ вуларӗҫ тет. Вӑт ҫавна курса манӑн атте хавхаланса юлнӑ, сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ. Вӑл сӑвӑ ҫырни ӗнтӗ мана та сӑвӑҫ турӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та яланах Митта умӗнче эпӗ пуҫ тайнӑ, май килнӗ чухне яланах унӑн вилтӑпри ҫине те кайса ҫӳренӗ. Ыран та пӗтӗм ӗҫе пӑрахса юлташсемпе пӗрле Митта ҫуралнӑ Арапуҫ ҫӗрӗ ҫине эпӗ кайса пуҫ таясшӑн, сире те пӗрле пыма йыхравлатӑп. Юлашкинчен ҫакӑн пек кӑна калассӑм килет. Тахҫанах ҫырнӑ сӑвӑ вӑл, сӑвӑ йӗркисем нихҫан та вӗсем ватӑлмаҫҫӗ. Поэтсем вилсессӗн те вилмеҫҫӗ, ма тесессӗн халӑхӗ вилмест. Эпир хамӑр тӑрӑшсан, тӑван чӗлхене манмасан, Митта пек чӑн-чӑн чӑвашсем пулсан, пирӗн халӑх та пӗтмӗ, пирӗн поэзи те пӗтмӗ. Тавтапуҫ итленӗшӗн. Маҫтӑрлӑхӗн ӗҫченӗ. Сире кунта пуҫтарӑннӑ ҫынсене эпир сахалӑн пулсассӑн та пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ. Паллах, пире, ҫамрӑксене, кӑштах вӑл вӑхӑтри ҫынсем ҫинчен калама та йывӑртарах ӗнтӗ. Вӗсен эпир вӗсем ҫинчен пачах пӗлместпӗр тесен те тӗрӗс пулать пулӗ. Вӑл пурнӑҫра ҫамрӑк питӗ интереслӗ япала пур. Нумай чухне ҫынна вӑл пурӑннӑ чухне хакламастпӑр эпир. Хӑш-пӗр чухне курмастпӑр та ӑна, вӑл пирпе юнашар пурӑннине те. Вӑл пулӑшу ыйтнӑ чухне пулӑшма та пултараймастпӑр, пулӑшма пултаратпӑр пулсассӑн та тӗксе яратпӑр хӑш-пӗр чухне, ҫавӑн пек. Кайран вара тин вӑхӑт иртсессӗн унӑн вил тӑпри ҫине килсе вара каҫар пире тесе калама хӑяпӑр шкул ҫине ҫавӑн пек. Шел пулин те, эп хам пирки калас пулсассӑн, эп хулара ӳссе ҫуралса ӳсни те ҫавӑнпа Митта Ваҫлей ҫинчен пӗлместӗп тесен те тӗрӗс пулать. Вӑл маншӑн намӑс. Эп каҫару ыйтатӑп, унӑн пултарулӑхӗ ҫинчен калама пултараймастӑп пулӗ. Хальхи вӑхӑтра эпӗ ӗнтӗ наци ӗҫӗсен пайӗнче ӗҫлетӗп те чӑнах та тата йывӑртарах вӑхӑтсем килеҫҫӗ пулмалла. Наци ыйтӑвӗ вӑл пур ҫынсен, пуҫлӑхсен чӗлхи ҫинче пулин те, анчах пурнӑҫра ӗҫсем тунӑ чухне вӑл пурӑнмасть. Нумай чухне хутсем ҫырса ирттерсе яратпӑр ҫав наци ыйтӑвӗсене ҫӗкленӗ чухне. Шкулсенче те чӑваш чӗлхи вӑл вӗрентме пуҫланӑ пекчӗ те халь вӑл вӗренни мӗнӗ кӑна, кӑтартни кӑна. сӑнарӗ кӑна темелле. Йывӑр, шел, тен, пире ҫавӑн пек Митта Ваҫлей пек ҫынсем пулӑшса пырсассӑн, вӗрентсе пырсассӑн, эпир, тен, мӗн те пулин тума, тен, пултарӑпӑр пулӗ. Тавтапуҫ. Президенчӗ каҫару ыйтатӑп. Тархасшӑн. Митта Ваҫлейӗ Хусанкай патне, Петӗр Хусанкай патне янӑ ҫырӑвӗнче, Кӑрлачӑн ҫирӗм пӗрремӗшӗнче 1926 ҫулта ҫавӑн пек сӑмахсем пур, йӗркесем пур унта. Сӑмах паратӑп, эпӗ ҫав ӗҫе чӑваш халӑхне малла ярас йӗркене нихӑҫан та хамӑн ӗмӗр тухмасӑр пӑрахас ҫук тесе. Маншӑн та куна пӗтӗмпех каланӑ, ун чухне вӑл вунҫиччӗре кӑна пулнӑ. Ҫав хӑйӗн пурнӑҫ тупсӑмне, тӗп шухӑшне палӑртнӑ, ҫавна ӗмӗр тӑршшӗпе туса пыма тӑрӑшнӑ. Вот пирӗн ҫав ӗҫӗн хальхи саманара эпир ӑна тума пултаратпӑр пулсассӑн, ҫав сӑмахсене эпир калама тивӗҫлӗ пулсассӑн тем пекехчӗ. Ҫав кӑна. Тавтапуҫ. Енчен те урӑх калаҫас чӗлес пур, вӑл экспозицисене пӑхӑпӑр. Кайран зала кӗрсе каллех калас текенсем аса илӳсемне каласа парас текенсене итлӗпӗр, ун сӑввисене вулӑпӑр. Тархасшӑн литература музейне. Может, мне? Кӑшт пур. Ҫук, унта малтан ҫакӑнта мар-и? Ку Санюка, ку йӑмӑкӗ Ваҫлейӗн, ку Петӗрӗн ывӑлӗ, ку ку аппӑшӗн упӑшки Яков Михайловичӑн мӗнӗ пиччӗшӗ, ашшӗ. Кам хӑтать ӑна? А ку Санюкӑн ачисем. Елизавета Васильевна пурччӗ ку мӗнле ҫӗре шкулта, 20 шкулта. Уҫнӑ ҫӗрте, уҫнӑ ҫӗрте. Тавах, куртӑмӑр, выставка. Хатӗр кӑнтӑрла. Итлетӗп. А юрать ара. Паян эпир сирӗнпе литература музейӗнче Митта Ваҫлейӗ тӑхӑрвунӑ ҫул тултарнине уявлама пухӑнтӑмӑр. Кӗскен ӗнтӗ эсир ҫак пирӗн куравпа паллашнӑ. Эпӗ сире халӗ литература салонне тӗпеле чӗнесшӗн. Тен, унта калаҫу евӗр туса ирттерӗпӗр. Кам пӑхманнисем кунтарах килсе пӑхма, паллашма пултараҫҫӗ. Иртнӗ май. Сирӗн ку Митта Васильевна пӗтӗм материалы Пӗтӗм музейре е тата тата пур-и? Сейчас окуна что там будет? Ку еннелле Кунта репрессии майӗпен пынӑ выставка пулмалла. Пӗчӗк пайне ҫӳлте Митта Ваҫлейне халалланӑ. Нумаях мар паллах. Хальлӗхе. Кайран хӑҫан та пулсан, тен, хӑйне уйрӑм пӗчӗк пай тӑвасшӑн-ха ӗнтӗ. Кунта ӗнтӗ репрессине хутшӑннӑ ҫыравҫӑсене халалланӑ пай пирӗн. Ал ҫырӑвӗ, Тимофей Поевӑн ал ҫырӑвӗ кунта пур. Паллах, вырӑнӗ, вырӑнӗ сахал. Ҫук. Патрин кунта калаҫу ирӗклӗ. Пуҫӗ кӑмӑлтан пулмалла калаҫу. Митта Ваҫлейӗ кам ӑна аса илме пултарать, кам ӑна курса юлнӑ хӑй вӑхӑтӗнче, кам ун сӑввисене вулать. Тенипер пуҫлатпӑр. Надежда Кириллова хатӗрленнӗ Митта Ваҫлейӗн сӑввисен сӑвӑсен ярӑмӗпе кайран малалла кайӑпӑр. Хула хӗрри улах. Сӗве йӑвашшӑн пахча ҫуммисемпе иртсе каять. Ҫак лӑпкӑ вырӑнта тӑван чӑвашшӑн ҫуралнӑ ӗлӗк чух пӗр ҫамрӑк ял. Ак ун кӗперӗ, вӑл юратнӑ вырӑн. Ак вӑл час-час таяннӑ ват йӑмра. Паян та вӑл кунта ҫӳрет пек сыввӑн, тӑрать пек ыррӑн ун умра. Ун лӑпкӑ куҫӗсем йӑл-йӑл тӑваҫҫӗ, ун куҫӗнче те хурлӑх, те телей. Мӗнле пурӑнан, мӗнле ҫӗршыв хӑвачӗ? тесе ыйтассӑн тӑрать пек поэтӑн шухӑшӑмра ҫӗкленнӗ энерги. Аван, манми тете, аван теетӗн, сывлать чӑвашӑмӑр, сывлать чӗлхи. Тӑван чӗлхем, таса хӗлхем парсан пӑлхавлӑ чунӑма. Парчанлӑх, савӑнӑҫ, илем, пар ирӗк, ҫутӑрах ҫунма. Ӗшеннисемшӗн ҫул ҫинче. Эс шанчӑк ҫӑлтӑрӗ ялан. Тискер тӑманлӑ каҫсенче йыхравлӑ чан пек йыхӑран. Ҫунат паратӑн ҫамрӑка, ватта чун канӑҫӗ кӳрен. Сӳнсе кӗлленнӗ кӑмрӑка вут-кайӑк сывлӑшӗ кӗртен. Хыпса ҫунан ҫӗршывӑма чӗлхем, сипетлӗ ҫумӑр яр. Хӗвел хӗм панӑ сывлӑма мана та пӗр тумлам сыптар. Сӗткенӳпе шӑварӑнса шаланкӑ евӗр ҫӗкленем. Ҫӳлте ҫуйхарлӑн ярӑнса этемшӗн савӑнӑҫ чӗнем. Атӑл, Атӑл, ҫӗршывӑн илемӗ, хумлӑн-хумлӑн сикет умӑмра. Камӑн чунӗ пӑхсассӑн ҫӗкленмӗ, кам шикленмӗ ҫак аслӑ вӑйран? Ачаш ача пек Атӑл ирхине ӑш ҫил лӑпкать, вӑл тутлӑн анаслать, вӑран савни, уҫ чатӑр аркине, малтен сана хаваслӑн саламлать. Пуса каччи пек Атӑл каҫхине юрлать, ташлать, кӑшт хӗрӗнкӗ курнать. Мӗн пулчӗ, тусӑм, санӑн киммӳне? Ҫут уйӑх ҫулӗнчен ма пӑрӑнать? Хӗн-хурлӑ пултару саманчӗ. Ӑна пӗлмен поэт айван. Сӑмахӑн асапне пӗлмен ҫын нихҫан та сӑвӑҫ пулайман. Чун тарӗнчен тухман поэтӑн пӑшал тытмалӑх ҫук вӑй-хал. Анут поэт уксахчӑлахӑм, сан аллунта шакӑртма мар. Тӗнчере ҫӗрте пӗр илем теҫ, пурте пирӗн пулӗҫ вӗсем. Ахаль мар-тӑр хӗр халӗн иленчӗҫ пире юрӑ кайӑкӗсем. Тусӑм, тусӑм, ҫакна пӗлнӗ хыҫҫӑн уйрӑлатпӑр тесе ан кала. Ирӗкри телее ывҫӑн-ывҫӑн ывӑҫланӑ эпир санпала. Ҫунатӑн, юлатӑн, ан макӑр. Салтак пек маттур уйрӑлар. Ман ҫул ҫӑлтӑр витӗр тап-такӑр, ман кун куҫҫуль витӗр уяр. Пит маттур-ҫке Иванов бульварӗ. Пыллӑхри пек ҫамрӑк ҫӑкасар. Ӑҫта ҫитсен те манӑҫа юлмарӗ шурӑ тум тумланнӑ Шупашкар. Чечекре сарпитлӗ нар Наструци, ҫӑлтӑр астра, капӑр георгин. Ҫамрӑк чух тен хамӑр та маттурччӗ. Ҫакна темшӗн эп астурӑм тин. Шухӑ пулнӑ, шухӑшсӑр ҫӳренӗ. Такӑрлатнӑ Атӑл хӗррине. Кам шутланӑ, кам ӑна ӗненнӗ? Чи хакли яш ӗмӗр иккен. Хӑямата янисене ан манӑр. Харкамӑн хӑйӗн хӑраскал. Салам сире. Аякри тӑванӑр упрать-ха сых лекнӗ вӑй-хал. Эп таврӑнӑп хаяррӑн та йӑвашшӑн. Ҫӗршыв туй-ҫуй тапратнӑ чух. Хӑюллӑ такмаксем хайларӑм, туй намӑсне ярассӑм ҫук. Ҫапла, кӗрӳ килессине ан манӑр, е ҫурҫӗрте, е кӑнтӑрла. Салам сире, аякри тӑванӑр, вӑй кил кӳртме таврӑнмалла. Кам тӳссе ирттерчӗ ҫынпатан? Кам ырра усал теме хӑймарӗ? Усала Иванӑн пуҫ таймарӗ. Ҫав калатӑр пӗтӗм кӑмӑлтан. Ҫамрӑк ӗмӗр харама каймарӗ. Пултаруллӑ тусӑм, тав сана. Эп сана 17 ҫул курмарӑм. Курасса та ахӑртнех сунмарӑм. Анчах сан тилпетлӗ вӑй-хална чӗрӗ халӑн чӗремре усрарӑм. Вӑй параттӑн ывӑнса ҫитсен, сас параттӑн шухӑша кайсассӑн, е хӗвеллӗ ҫумӑр пек ачашшӑн ӑшӑтаттӑн чун кӳтсе килсен. Ахаль мар эп тайӑлса каласшӑн, чӑвашсен пӗр лайӑх сӑмах пур: юлташ пултӑр хӑвӑнтан маттур. Авалхи садӑмра астӑватӑн пулсан, эсӗ лартнӑ пӗр йывӑҫ пур ман. Тӑвӑл ҫапрӗ ӑна, хупӑрларӗ тусан, анчах унӑн тымарӗ хӑрман. Кил, пӗрлеш тӑприне кӑпкалар, шӑварар, суранне имҫамлар. Ӳстӗр йывӑҫ, ҫулҫӑ кӑлар, сансӑр пирӗн пахча хӑтлӑ мар. Ман пурлӑхӑм чух, пин ылтӑнӑм ҫук. Нумай кирлӗ мар тӑван пӗрле чух. Нумай та пӗтет, сахал та ҫитет. Пӗрле пурнине элле мӗн ҫитет? Пурри вӑл пӗрле, ҫукки ҫурмалла. Тата тӑвансем епле пулмалла? Ӑс патӑр ватти, вӑй патӑр яшши. Этем этеме ан пул ытлашши. Анчах хисеп те чыс та ан курам. Пин юррӑмран пӗри анчах юлайтӑр. Ӑна тӑван ыр кӑмӑлпа юрлатӑр. Вара ман канлӗ пулӗччӗ тӑпрам. Поэтӑм, вилме ан асӑн. Ҫак пурнӑҫ ӗмӗрхи илем. Кун-ҫулӗ кӑлӑх пулмасассӑн, вилсен те пурӑнать этем. Танлӑх, тӑванлӑх ҫакӑ вӑл пирӗн шкулпа. Тӑкӗ упранӑ эп халь те 32-мӗш ҫулта тухнӑ Кӑмӑл ятлӑ кӗнеке вӑл. Ҫакӑн пек ӑна хуплашкисем татӑлса калаймӑн пулнӑ ӗнтӗ. Ҫавна упраса усранӑ. Вуланӑ. Вӑл таҫта ларнӑ чухне те тапхӑр-тапхӑр. Ун Митта Ваҫлейӗн витӗмӗ палӑрать тесе шутлатман ӗнтӗ хӑш-пӗр сӑвӑсенче халӗ те ак Митра Ваҫлейӗн кӗввипе мӗн тунӑ халь ҫырнӑ сӑвӑ мӗнле вӑл? Ҫӗршывӑм, ҫӗршывӑм, мӗн пулчӗ сана, мӗн ма эс чакартӑн чапна мухтавна? Эп ма-ха астумӑп, эс мир сӑмахне хӑюллӑн калаттӑн пур халӑхсене пулман-и шептеслӗх сан ырӑ ҫӳсем хула мар, ялсем те пыратчӗҫ ӳссе. Ӑҫта кайса кӗчӗҫ хитре юррусем, мӗн-ма кӗр-кӗрлеҫҫӗ темле шоусем? Виҫсе пӗтерми-ҫке пуянлӑхусем, ыйткалакан пулчӗҫ, мӗн-ма ачусем? Тӳрлет эс, ҫӗршывӑм, мӗнпур йӑнӑшна часрах нушаран эс хӑтар халӑхна. Кӑлар чӗринтен эс ют шӑрпӑксене, халех сиплесемччӗ епре чир-чӗрне. Эпир пулӑшасшӑн хастарлӑн сана, вӗҫтер тӗнче ҫийӗн каллех ялавна. Вот ты, ҫӗршывӑм, ҫӗршывӑм. Вот, Краснов асли сӑмах парать. Хальхи вӑхӑтри ял ҫинчен проза произведени ҫырмашкӑн Митта Ваҫлей поэма ҫырма сӑмах парать. Вот кайран вара тепӗртакран пӗлтерчӗҫ, ҫавсем социализм ӑмӑрту пункчӗсене пурнӑҫланӑ иккен. Краснов асли пачӗ тӑвалла роман виҫӗ томлӑ. Митта Ваҫлей кӑларчӗ ун чухне Ҫӗр чӗлхи ятлӑ поэма. Вот ҫав та интереслӗ пулнӑ маншӑн вӑл вӑхӑтшӑн. Вот. Ну, кайран тапхӑр-тапхӑр вулакаланӑ эпӗ ун сӑввисене. Кайран вара вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл таврӑнсассӑн 55-мӗшӗнче таврӑннӑ вӑл. 56-мӗшӗнче ун чухне Вӑрнарта райкомӑн пропаганда пайӗн пуҫлӑхӗнче ӗҫлетӗп. Ну, сӑвӑсем ҫырнӑ, пичетленӗ, иккӗленӗ. Вара писательсен союзӗн чухне ҫакӑнта Карл Маркс урамӗнчи пӗрремӗш ҫуртраччӗ. Вот. Писательсен союзне пырсассӑн вара ӑна хӑйне курмалтан сӑввисемпе паллашнӑ пулсассӑн, вот ун чухне эпӗ Мир ятлӑ баллада ҫырса илсе килнӗччӗ. Вот ӑна вулаттартӑм. Вӑл ун чух Тӑван Атӑл журналӑн яваплӑ секретарӗ пулнӑ. Вот вуларӗ те. Сюжетлӑ япаласем ҫырни те питӗ лайӑх. Кунта вулакансене куҫ умне тухса тӑракан ӳкерчӗксем пулма пулать. Питӗ кайран илсе юлчӗ те ӑна пичетлесе кӑларнӑччӗ. Калаҫкаланӑ кайран та вӑл ҫавӑн пек калать. Вот пирӗн ҫамрӑксен Хусанкайран вӗренмелле. Хусанкай вот сӑввисене каласа каять. Вара палӑртать эп вӑл сӑввине вуламаннине. Ун пек юрамасть тет ҫамрӑк ҫын. Вулас пулать тет паллӑ поэтсене. Мӗнпур сӑвви, калавӗсен поэтсене унсӑрӑн тет эсӗр ҫамрӑк пуҫпа велосипед те пӗр хут шутласа кӑларма пултаратӑр тет. Ҫавӑнпа та поэт пулас текен ҫын тет. Нумай-нумай вуламалла пурне те. Вот ҫавсене каланисене эпӗ питӗ асра тытса юлнӑ. Ҫавӑн пек малалла тӑрӑшатӑп. Так, унтан тата мӗн? Ун пирки калаҫкаланӑ эпӗ мӗнпеле Ҫемен Эсрелпеле, Ҫемен Григорьевич Григорьевпа Мускавра Ритте пулнӑ ун патӗнче. Вӗсем Чӗмпӗрти педтехникумра вӗреннӗ ӗнтӗ, Яковлев шкулӗнче. Вот, ун чухне пулнӑ значит, Митта Ваҫлейӗ, Ехрем Иванӗ вӗреннӗ унта, Ҫемен Эсрел вӗреннӗ, так, Василий Ҫаваҫ, Петӗр Ҫӳҫенке, вот ҫавсем, ҫавсем пирки каласа паратчӗ те, но Эсрел калатчӗ кун пек. Вот, Константин Ивановпала Николай Шупуҫҫынни ӗҫӗсене малалла туртса пыраканни ҫав вӑхӑтра Митта Ваҫлейӗ пулнӑ. Вот ҫакна эп каласшӑн пултӑм. Ҫӗнӗ Шупашкарта Ваҫлей ячӗпе хисепленекен шкулта ҫӗнӗ ӗҫ скульпторсен ӗҫӗ куртӑмӑр ӗнтӗ. Пӗлмест мӗнле тесен шухӑшӗ, ман шутпа унта сӑнарӗ пур. Кунта кам пулманни, ну эпир хамӑр куҫпа куртӑмӑр ӗнтӗ. Петӗр Пупин кӑштах тек сӑмах калӗ ҫав ӗҫ пирки. Мӗнле вӗсем унпа ӗҫленӗ, мӗн тунӑ, мӗн Ну, ӗҫленӗ эпир Мадуровпа, Федор Ивановичпа, пӗлетӗр Федор Ивановича. Вот, пӑртак кӗскерех пулать пулчӗ те, ну, мӗнле каласам, Митта сӑнарӗ ӗнтӗ вӑл чылайранпа ун ҫинчен вот калаҫнисем пулнӑ. Куна Цыпленков пур вӑл. Каланчӗ пӗр вунӑ ҫул каялла Патӑрьелӗнчи палӑк лартасси пирки калаҫусем пулнӑччӗ чылай. Ҫавӑнпа та унӑн сӑнарӗ, унӑн пултарулӑхӗ маншӑн, мӗнле калас, чылайранпа манра пулса ӗнтӗ. Ну, халь ҫапла Федор Иванович мана пӗлтерчӗ те ҫамрӑк-ҫамрӑк мӗн палӑк бюст тумалли пирки. И пӗрле ӗнтӗ хӑйӗн мастерскойне чӗнсе пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Ытларах Федор Иванович мӗнле каламалла, сӑнарӗпе Федор Иванович ӗҫлерӗ. Эпӗ ҫак бронзӑна куҫарас енӗпе ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Ман шутпа, пур сӑнар хӑйӗн сӑнӗ кӑна мар, ун шалти мӗнӗ энергийӗ курӑнать ҫак бюстра. Ну, ман шутпа питӗ аван пулчӗ тесе хаклатӑп эпӗ. Вот. Кунтах шӑратрӑмӑр ӗнтӗ Шупашкарта. Шупашкарта халь ҫӗнӗ япаласем шӑратман-ха тен. Умек шӑратас ӗҫ ҫук та. Мелсем ҫук та. Ну, халь ӗнтӗ хамӑрах шӑратрӑмӑр, мӗншӗн Мускавра шӑратма вӑл питӗ тӑкак питӗ пысӑк унта. Тата халь икӗ хӑма туса хумалла пулать унта. Эпир ӑна туса ӗлкӗреймерӗмӗр. Пӗр хӑми ҫинче пулать Митта Ваҫлейӗ хӑйӗн ҫинчен кӗскен биографи пек, тепӗр ҫинче ҫав сӑвӑн йӗркисем, тӑватӑ йӗрки. Эпир сӑвӑ Чӗлхе пирки каланӑ тӑватӑ йӗрке пур унта. Ҫавна ҫырас терӗмӗр. А язык, ну, там, строки как раз. Вот ҫам пек пулать. Икӗ палӑкӑн икӗ енӗпе ҫав ҫав детальсем пулаҫҫӗ. Ну, ман урӑх мӗн каламалла? Мӗнле калас эп хам та пӑртак ирӗклӗрех ҫын, ирӗклӗрех пурӑнма тӑрӑшакан ҫын, эп ирӗклӗ тесен кӑна мӗнле калас, чуна ирӗклӗрех тытма тӑрӑшакан ҫын, и Митта пек поэт пулнишӗн пирӗн. Эпӗ чӑнах та питӗ хӗпӗртетӗп. Вӑл эп тӑрӑх ҫав темиҫе ҫул хушши ссылкӑра пулсассӑн та хӑйӗн темле йывӑр пулнӑ пулсассӑн та вӑл хӑйӗн чунне ирӗклӗ тытма пултарнӑ ҫын. Эпӗ ҫав пек кӑна ӑнланатӑп. Вӑйлӑ ҫын, питӗ вӑйлӑ ҫын пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫав пек ҫынсем пулни, вӗсене эпир пӗлни, вӑл мӗн калас, пире те ҫав пек ҫирӗп, ирӗклӗ, тӗреклӗ пулма хавхалантарать. Ну, тавах сире. Паллах, пирӗнпе мар пулсассӑн та, халӗ вӑл Чӗмпӗрте пулас, тухса кайма тиврӗ, вӗрентетӗп те вӑл студентсене. Чӗмпӗр тӑрӑхӗ те вӑл Миттапа ҫыхӑннӑ тӑрӑх, чӑвашсем пурӑнакан вырӑн темелле ӗнтӗ. Эпир ӑнӑҫу сунатпӑр. Малашне те ун пек ӗҫсем унӑн пулӗҫ. Мӗн каламалла ӗнтӗ, кунта, паллах, вот ирӗк пирки ӗнтӗ халӗ. Петӗр Пупин каларӗ те, Митта Ваҫлейӗн поэзийӗ, вот Александр Блок калашле, тен, унӑн сӑмахӗсемпе тӳр килекен ҫын пек хӑйне евӗрлӗ пултару ӗҫӗ. Блокӑн ҫавӑн пек сӑмахӗ таҫта ҫырса хуни пур. Лайӑх сӑвӑ тет вӑл темиҫе ҫавӑн пек тӗп сӑмах ҫинче тытӑнса тӑрать тет. Ҫав тӗп сӑмахсем пур пулсассӑн ҫав сӑвӑра вара пӗтӗм унӑн тытӑмне ҫавӑн пек йӗркелесе тӑраҫҫӗ, ҫутӑлса тӑраҫҫӗ, ҫӑлтӑрсем пек. Ҫак Митта пултарулӑхӗнче Пӗтӗм пултару ӗҫӗнче ҫавӑн пек сӑмахсем чылай. Вот вӗсенчен пӗр сӑмах вӑл чӑнах та ирӗк, ирӗклӗх. Вот ҫавӑн ҫав сӑмах пирки мӗнле ытти сӑмахсемпе ҫыхӑнса тӑрать, калӑпӑр, уйрӑм сӑвӑсенче ҫамрӑкла ҫырнӑ чухне, кайран ҫырнисенче вот уйрӑм ятарлӑ тӗпчев ҫырма пулать. Ун пек сӑмахсем татах та пур. Тивлет сӑмах тейӗпӗр, тӑванлӑх, тӑван сӑмах питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫавӑн пек сӑмах ҫыхӑнӑвӗсем. Вара ҫав сӑмахӗ вӑл ансат пек ӗнтӗ вӑл. Эпир пурте ӑна пӗлетпӗр пӗлтерӗшне, анчах ҫак урӑх сӑмахсемпе ҫыхӑнса кайса вӑл пач урӑх пӗлтерӗшпе, урӑх урӑх енчен курӑнса каять. Калӑпӑр, пур ҫамрӑк сӑмах ҫаврӑнӑшӗн пӗр сӑввинче ҫутӑ тӑванлӑхӑм пар аллӑна. Ҫутӑ тӑванлӑхӑм ун пекки ҫуккӑ вӑл. Ну, хӑйӗн, вӑл хӑй куна хушнӑ ҫавӑн пек ҫутӑ сӑмаха вӑл пач сӑмахӗ те, тӑванлӑх сӑмахӗ те урӑх пӗлтерӗшпе ҫулса кайрӗ. Ну, ҫав сӑмахсем пеккисем нумай, тӗп сӑмахсем. Вӑл чӑнах та Илпек Микулай калашле ҫӗлӗ кӑна мар, шухӑш пӑлхавҫи пулнӑ, хӑйне майлӑ Сократла философ хӑй пурнӑҫӗнче хӑй тыткаланипе, ну тата ҫак тарӑн шухӑшӗпе, сӑввисенчен вӗренсе юлнӑ тарӑн шухӑшсемпе. Вӗсем ҫамрӑк чухне те вӗсене тупма пулать, кайран юлашки тапхӑрта, юлашки икӗ ҫулта ҫырнӑ сӑввисенче уйрӑмах ӗнтӗ ун пеккисем питӗ нумай. Кунта чӑваш ҫӗрне таврӑнас умӗн вӑл Алексей Талвир патне ҫырса ҫавӑн пек ҫырса хӑварать. Чӑваш литературин шухӑшсӑр ачалӑхӗ шухӑшлӑ ҫамрӑклӑхӗ те кая юлать пулмалла. Ӗнтӗ пӑсмар ӑспа опыт тата ӑсталӑх пирӗн ҫамрӑклӑх хӑватне ҫӗклет. Ӑспа мар, ӑспа. Вӑл ӗнтӗ ҫавна питӗ лайӑх ӑнланса илчӗ. Ну, ҫамрӑк чухне чӑнах та хӑй калашле шухӑ пулнӑ. Шухӑшсӑр ҫӳремен пулин те, ну, ҫапах та шухӑ пулнӑ ӗнтӗ. Вӗсем ҫав вӑхӑтри поэтсем ҫавӑн пек, тен, вӗсем пурнӑҫ кайран малтанхи йӗрӗ те вӑл ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ, ҫак вӗсен шухӑшлӑхӗпе ирӗке, ирӗке ҫавӑн пек юратнипеле, парӑннипеле вӗсем ҫав ун чухнехи. пӑхӑнасшӑн пулман вӗсем. Ҫапах та хӑйсен шухӑшне ирӗклӗн, уҫҫӑн калама пултарнӑ. Ҫавӑнпа та нумайӑшӗ, тен, вӗсен шӑпи те ҫавӑн пек инкеклӗ, синкерлӗ пулнӑ. Таркашӑн тата камӑн пур каламалли сӑмахӗ, аса илӗвӗ Таркашӑн тата. Митта Ваҫлейпе телефона пӗр самант ҫинче каласа Ҫук, ҫакӑнтах калӑпӑр. Эп йӗркесе тухнӑ. Куна шутламан эпӗ. Ҫаплах пултӑр. Итсе лайӑх та мар-ха мана кунта. Юрӗ. Ларса-и? Ларса. Чи малтанах ҫавна каласшӑн. Митта вӑл маншӑн, ман шухӑшпала, чӑваш халӑхӗн чун тасалӑхӗ. Кам вӑл маншӑн Митта? Вот ҫак тӗслӗхне илсе каласшӑн. Эпӗ халь сывах мар. Анчах вот больницӑран килнӗ чухне тӗл пултӑм урамра ун митингне, эп чӑтаймарӑм, ун сӑввине вуласа патӑм. 51-мӗш, 52-мӗш ҫулсенче эп пӗррехинче пулса театрта виҫӗ туй курса. Ҫав вӑхӑтра таҫта пӑшӑлтатса калаҫни илтрӗм, Митта Ваҫлейӗ кунта теҫҫӗ. Эпӗ ӑна ҫыру тупма тӑрӑшрӑм. Ҫавӑнта ун ҫумне пырса лартӑм, вӑл пӗчченех ларать балкон ҫинче. Эпӗ ун патне ӑна пырса лартӑм. Виҫӗ туй пьеса, Фандеевӑн музыка унта ҫав тери кӑмӑллӑ хитре музыка, ырӑ музыка. Эпӗ юнашар лартӑм та пӑсларатӑп Митта ҫине. Мӗнле вӑл ҫак туйӑм, ун туйӑмӗсене? Шӗвӗртерех сӑмсаллӑ пек туйӑнчӗ мана, хура ҫӳҫлӗ. Темле, темшӗн мана Гоголӗн сӑнарне аса илтерчӗ ҫав вӑхӑтра. Ҫав пьесӑна пурнӑҫланӑ самантра вӑл мӗн тӗле хапсӑнса, хыпӑнса ӳксе ҫӑтатчӗ ҫав вылянисене. Эп ҫавӑнтан тӗлӗнсе лартӑм пӑхса. Айккинче вот ун ларап та мӗн тӗле ун мимика улшӑнать, мӗн тӗле ун чун хавалӗ улшӑнса пырать ҫак пьесӑна курнӑ чухне. Вот вӑл ман унпала пӗрремӗш тӗлпулу пулса. Тӳрӗпе каласан, тӗрме янисемшӗн эпӗ вӗреннӗ вӑхӑтра чун хавалӗпе вӗсемпе пулнӑ. Мана хама та чуть ҫав вырӑна яман вӑл вӑхӑтра. Этот, ой, калаймар, Иккассинчи этот Шупуҫ ҫынни, ун пата пулса ҫамрӑк мыскарасем пӗринче театрта пӗр буфетра майор унӑн тӑванӗ пулнӑ вӑл. Калаҫтарать Шупуҫ ҫынни ҫинчен. Эп юри ҫӳреп ҫамрӑк курса, хула тӑрӑх пӑхса каҫалапа ун патне ҫулаха пытӑм та вӑл вилмен, вӑл пурӑнать тесе хӑвартӑм. Чунпала вӗсемпе пӗрле пулса. Ҫавӑнпа та маншӑн Митта вӑл вот ҫав тери ҫывӑх ҫын. Эп халь кунта та анмалла марччӗ, анчах чӑтаймар антӑм. Ҫавна ҫеҫ каларӑм. Халӗ аса илтӗм ҫак Стихван Шалый. Шалый аса илӳ пурӑннӑ ӗнтӗ. Вӑл Митта Таврӑса сӗнет кунта Шупашкара, Чӑваша. Ҫӳрет ҫитет тӗп хула урамӗпе. Ну, тӗп хула урамӗ вӑл ӗнтӗ Карл Маркс урамӗ пулнӑ ӗнтӗ. Ленин проспекчӗ ун чухне пулман та пулмалла. Ҫав тапхӑрта ӗнтӗ 60 ҫулсен варрийӗ ӗнтӗ. Вара ҫав урамра е ҫав ҫавӑн чухнехи пурнӑҫра ҫав пек чӗрӗ чӑвашлӑх паллисене курсассӑн, вӑл тет савӑнать тет питӗ. А урам тӑрӑх тет утнӑ тет мӗн хула мэрӗ пек тет ҫав савӑнса питӗ ҫав пек мӗнле каламалла хӑйӗн тивӗҫне туйса. асӑрхаса, ну, пурне те саламласа ӗнтӗ унта, сӑмах каласа, ну, ҫав питӗ ну, ку Степан Шавлин аса илет. Хӑй ун чухне ҫав чӑнах та вырӑсла ӗнтӗ вӑл кӑштах оттепель текен тапхӑр пуҫланнӑ пулмалла. Ҫавӑн пек нацилӗх, чӗрӗлӗх паллисем, чӑвашлӑх паллисем те курӑнма пуҫларӗҫ. Вара унта ҫак юрӑ уявӗ Лакрей вӑрманӗнче иртет, ун пирки ун пур кун пикенсе ҫырса хӑварнисем, ҫав уявсем чӗрӗлнӗ майӗпен пулмалла. Театрта ҫӗнӗ пулӑмсем, литературӑра ҫӗнӗ ятсем, ҫамрӑксем кӗнӗ тапхӑр хӑйсен урӑхларах, ирӗклӗрех туйма пуҫланӑ тапхӑр пулмалла. Вара ҫавсене чӑнах та курса пӗтӗмпех ӗнтӗ вӑл савӑннӑ. Хӑй те ҫавӑнта, ну, мӗнле те пулин хутшӑнасшӑн пулнӑ. Ҫав чӗрелӳ, мӗнле каламалла, ну, юхӑмӗ тен, юхӑм мар, ну, ҫавӑн пек улшӑнусем ырӑ еннелле ҫав тапхӑрта чӑнах та пулнӑ. Ну, пӗлмест кунта халь тем Геннадий Федорович тата ӗнтӗ пулин пире калать. Халь ӗнтӗ Митта Ваҫлейӗн тулли туллин ҫырусен пуххи нихҫан та тухман. Бернатле пӗртен чи тулли халь кӑларӑмӗ пулнӑ ӗнтӗ ҫак «Кӑмӑлӑмпа шухӑшӑм» кӗнеке. Вӑхӑтӗнче тухнӑскер вӑл ҫак пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн халь ӗнтӗ пирӗн гуманитари ӑслӑлӑхӗн институчӗ ҫавӑн пек ҫырнисен пуххине тӗпрен илсессӗн вӑл Геннадий Федоровичӑн ӗҫӗ вӑл. Пӗр тӑршшӗпе ӗнтӗ пултарулӑхне тӗпчет. Сӑмах май каласа хӑваратӑп, хӑй вӑхӑтӗнче вӑл кӑларнӑ ҫав пек пысӑках мар кӗнеке пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ хӑш хӑйӗнче ҫак сӑнах пулнӑ ӗнтӗ. Кунта асаилӳсем Митта пирки, кун кӗнекинчен сыпӑксем, пичетленмен япаласем. Вот ҫав ну, хамшӑн эп калатӑп, 24-мӗш ҫул, вӑл шӑпах чи ҫавӑн пек мӗнсем ҫулсем, пӗле пӑнтӑх тапхӑр те, тата ытти те. Анчах та унта ҫавӑн пек чӗрӗ сӑмах, чӗрӗ чӑваш сӑмахӗ, ҫавӑн пек чӗрӗ шухӑш, вот ҫав кӗнекесем тӑрӑх ӑна-кӑна кӑштах ӑнкарма тӑрӑшаттӑм чухне хам Мускавра, аспирантурӑра вӗренсе ҫав кӗнеке. Халь малашнехи плансем пирки те. Фонд ӗҫӗсем пирки Арсен Кимович каласа парӗ кайран. Эп хам ытларах ҫак тӗпчевҫӗсем пирки калатӑп. Чтобы было всем понятно, я сейчас на русский язык перейду. Так, вот сейчас по плану института мы подготовили двухтомник. Первый том должен выйти в этом году, к концу года. Туда войдут все поэтические произведения, стихи, поэмы, переводы и еще записи чувашских народных песен. Это около 5 авторских листов где-то. На одну треть план сократили, поэтому этот номер у нас выпал. Ну, у меня набралось очень много воспоминаний. Вот сегодня в Хубаре часть воспоминаний, которые не вошли в книгу, вышли. Сокращенный вариант текстов из книги воспоминаний, которые мы издали давно, в 1974 году, я передал в районную газету. Может быть, они отдельные книжки издадут, не сегодня, не завтра, вот к лету. Я так, такое и предложение написал. В редакцию «Авангард» я послал часть дневника. Это где-то страниц 20-30, где он записывал свои наблюдения во время путешествий по деревням по реке Булы. Там он побыл в Юбилейском районе, Первомайском районе, Батыревском районе, Ясском районе в 1956 году. Он хотел еще раз обойти эти деревни, некоторые там, и хотел составить большую книгу очерков, серию очерков. Каждый очерк или каждая деревня при описании должна была быть освещена отдельной проблемой. Ну, он это не успел завершить, но вот дневниковые записи очень интересные у многих деревнях. Вот сейчас, вот на днях, они сейчас из номера в номер в «Авангарде» начали печатать. Вот как сегодня мы передали. Хочется издать вот не только на чувашском языке воспоминания. Я хочу это все собрать, которые издал газеты, которые отдельные книги, которые туда, не сюда не вошли. Много людей обещали написать еще. Там Михаил Романцев, Федотов, Петр Львов, Игнатьев. Ну, много людей, так человек 15-20, может, со временем они напишут. Просто к юбилею некоторые не успели. Сейчас вот завтра мы поедем, я постараюсь там перед односельчанами высказать мысль, чтобы они, кто помнит, что помнят, то пусть они написали и оставили. А то время уйдет, потом все забудется, и мы не сможем это ну, оставить для себя. Вот очень, на, желательно не только на чувашском языке, и на русском языке надо издавать. И воспоминания, например, было пожелание дочерей, издание, об издании воспоминаний на русском языке. Я постараюсь это, все чувашский материал собрать и предоставить там, потом обдумаем там с членами фонда и другими товарищами, может быть, какой-нибудь выход найдем. У меня есть целая папка стихотворений, посвященных Василию Егорчеву. Где-то там 30, наверное, стихотворений. В основном на чувашском языке, там у Хузангая 2-3, не только 2-3. Дома, я помню, еще осталось 4 книги с автографами. Я это еще не переписал. И они не опубликованы. Опубликованные 20 стихотворений есть. Там Шаулы написал, Харитонов, Юрий Петров. Ну, много так, человек 20-30. Есть и стихи татарского поэта Хасана Туфана. Есть высказывания, например, от одного друга по концлагерю Якута, письмо, очень ценное, интересное письмо. Вот такие высказывания тоже можно чередовать это вместе со стихотворениями тоже. И оценка творчества Меты с чувашскими писателями, там, русскими, иностранными, потому что мы пока при помощи Геннадия Николаевича его стихи напечатали на итальянском, на венгерском, на английском, на французском и на других языках. И некоторые писатели, например, Питер Франзер, Леон Робель, Леон Робель даже написал нарисовал портрет графический, интересный маленький портрет. У них тоже есть высказывания. Все это собрать, стихи, вот очень отдельно интересную, интересную книгу можно создать. Вот я почему рассказываю это все подробненько? Потому что иногда просто одному это трудно. Со стороны люди могут на интересные материалы наткнуться, могут интересные предложения высказать или что-нибудь по другой линии могут помочь. Просто это имейте в виду и приходите, общайтесь, сообщайте, предлагайте, что вы сможете. Митта Ваҫлейӗ Хусанкай тусли пирки калаҫас тесен вӑхӑт ҫав тери нумай кирлӗ. Мӗншӗн тесен ун пек туслӑх питӗ сайра пулать. Вӗсен туслӑхӗ поэзисӗр пуҫне тата ҫемье хушшинчи туслӑх, тата хӑйсен тавракурӑмӗ пӗр пек пулни, чӑваш халӑхне юратни, чӑваш халӑхне мӗнле те пулсан ҫӳлерех шая ҫӗклес тесе тӑрӑшни иккӗшин те пӗр шайра, тӗнче шайӗнче. Эпӗ Миттана чи малтан ҫав ӗнтӗ асаплӑ вырӑнсенчен килсен тӳрех почта панче тӗл пултӑм. Ӗлӗк почта ҫурчӗ пулчӗ. Вӑл унта атӑпа ҫӳретчӗ ун чухне. Шурӑ кӗпе косоворотка ҫапла, хура костюм. Аттине тасаттарса тӑратчӗ. Эпир Хусанкайпа пырсан мана паллаштарчӗ. Эпӗ вара ку тӳрех ӗнтӗ хӗрарӑмпа мӗнле сӑпайлӑ тытнине эп тӗлӗнсе карӑм. Таҫта ют патшалӑхра вӗренсе ҫам пек йӑла-йӗркесене. пӗлнӗ ҫын пек туйӑнчӗ. Вырӑсла каласан, чӑн-чӑн аристократ. Эп астумастӑп-ха, тен, ку ытлашши пулать пуль. Хусанскайсӑр пуҫне тата кам ҫам пек ҫепӗҫле сӑпай хӑйне тытма пӗлни? Хӗрарӑм умӗнче мӗнле сӑпай пулни. Вӑл мана алла чуптурӗ те ята каласан, вара ҫавӑн хыҫҫӑн мана Митта Вера ханум тесе чӗнме пуҫларӗ. Ун пек мана никам та чӗнсе курман. Вӑт тӗлӗнмелле самант ҫам пекки, ҫам пек мӗнсем. Унтан эпир союз писателӗ пурччӗ ҫанта Карл Маркс урамӗнче. Унта тӗл пултӑмӑр. Унта вӗсем Константин Иванович Иванов режиссерпа калаҫса тӑратчӗҫ. Каллех пӗрле ҫам пек калаҫу пуҫларӑмӑр та Константин Иванович калать, вот, тет, Борис Годунов лартатпӑр, тет, Пире Митта Ваҫлейӗ куҫарса парать тет, халех куҫарма пуҫлать, халех мӗн ҫав пек ӗҫлеме пуҫлатпӑр тет. Ну, вӑл куҫарчӗ пулин те вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ, Константин Иванович вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Сцена ҫине кӑлараймарӑмӑр ҫав пек вӑйлӑ трагедине. Унтан ҫавна каласшӑн эпир пӗрмай тӗл пулаттӑмӑр. Сын патӑрта Нонна Кирилловна пире хӑнана чӗнетчӗ. Унта тӗл пулаттӑмӑр. Унтан Илпек Микулайсем патӗнче тӗл пулаттӑмӑр. Ҫавӑн пек питӗ тӗлӗнмелле. Нихӑҫан та вӗсем ҫавӑн пек пухӑнсан ӗҫ ӗҫес, ӗҫче ӳсӗрлес, темскер тесе мӗн туман. Вӗсем яланах пӑртак ӗҫкеленӗ пулсан та чей ӗҫнӗ, унтан вара сӑвӑсем вулама пуҫлатчӗҫ. Эп пӗлмест, ҫав йӑла пур-и халь? Пуҫтарӑнатчӗҫ те сӑвӑсем вулатчӗҫ пӗр-пӗринне. Ак эпӗ ҫакна ҫыртӑм-ха, ак итлесе пӑхӑр-ха, эп ҫакна ҫыртӑм, эп ҫакна куҫартӑм. Пӗтӗмпе Хусанкай мӗн ҫырнӑ унта, Митта мӗн ҫырнӑ унта, Илпек Микулай унта тата тата Давыдов Анатри тата ҫавӑн пек ушкӑн пурччӗ. Вӗсем ӗлӗк Мускавра ҫавӑн пек темскерсем литературный каҫсем пулнӑ теҫҫӗ. Вот ҫавӑн пекки пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Ну, эп ӗнтӗ шӳтлесе-шӳтлесе ҫавӑн пек тӗлпулусенче аппаланаттӑм та фотографипе. Ӗнтӗ шӳтлесе ӗнтӗ, юлташла тенӗ пек. Ӗнтӗ эп ӑна ни пичет валли ӳкермен, ни мӗн валли, хама валли ӗнтӗ. Тен, мӗн те пулсан тухӗ-ха тесе. Ҫавӑн пек Атӑл хӗрринче ҫӳретпӗр. Нонна Кирилловна Митта Ваҫлейӗ, Хусанкай, эпӗ, и вара пӗтӗм ҫак сӑнӳкерчӗксене, ҫак ӗнтӗ халь ҫӳҫӗ ҫапла вӑл, Атӑл ҫинчен вӗрекен ҫил вӑл ҫав, ҫӳҫне ҫам пек мӗн туса янӑ та, ну эп ӑна ҫӳҫне тӳрлет-ха темен вӗт-ха, вӑл хам валли вӗт-ха эп ӑна ӳкернӗ, ӑна ни, ним мӗн туман, ҫавӑнпа та вӑн ҫам пек ҫӳҫӗ ун Атӑл ҫинчен вӗрекен ҫил ҫам пек ҫӳҫ, ҫӳҫне мӗн туса янӑ, вара ҫам пек ӳкнӗ вӑл. Паянхи кун мӗнле хитре мӗн сӑнар. Ну, хӑй хитре пулнӑ ӗнтӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Ҫав тери чӑн-чӑн интеллигент, чӑн-чӑн ҫепӗҫ сӑпайлӑ темҫе 20 ҫула яхӑн ларса тухнӑ пулин те, ун чунӗнче питӗ темле хавхалану вӑйлӑччӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Ӑҫтан ӑна вӑл упраса хӑварма пултарнӑ-ха ҫав япалана? Ӑна ҫапнӑ, хуҫнӑ тенӗ пек, а вӑл ҫавах ҫав чун-чӗрери хӑвата каялла кунта илсе таврӑннӑ. Ҫавӑнпа та ун сӑввисене вуланӑ чух эп ҫам пек сивӗ шухӑшпа темскепе вулама пултараймасть. Ман пӗтӗм чун-чӗре ҫӗкленсе вот пурӑнас ҫын, пурӑнас ҫын пурӑнаймарӗ тесе вот ҫав куҫ умӗнче. Вара вӑл вилсен ялта вилӗнтерӗҫ те Хусанкай тӳрех ӗнтӗ унта вӑл ҫеҫ мар ӗнтӗ, ыттисем те кайнӑ, Хусанкай пытарма кайрӗ. Хӑй питех сывах мар пулнӑ ӗнтӗ. Вӑл ӑна тухса кайрӗ пытарма. Ҫавӑн пек чӑвашсем ытларах пулсан, тен, пурӑнӑпӑр-ха эпир. Курасси ман каллех темӗн чул. Тусӑм, тусӑм, мӗн пулчӗ, мӗн килчӗ? Тӗрӗс-тӗкел пурнар тенӗ чух ак каллех уйрӑлмашкӑн тӳр килчӗ. Юлтӑн, юлтӑн инҫе аякка. Сӑрт-тусем, шыв-шурсем сӗм-тайга пирӗн хушшӑмӑра хупӑрларӗ. Ылхан лекнӗ ҫӳрен кайӑка ӑҫта ҫитсен те канӑҫ пулмарӗ. Акумра сарӑлса шыв юхать. Улӑхран сивӗ лӑм улӑхать. Чупса антӑм. Тӑван Атӑл мар-и? Ҫук. Ку шыв ҫичӗ ютӑн сывлать. Сӗлкӗ шоп пӑрлӑ ҫурҫӗр тымарӗ. Вӑл шӑнарнӑ паян темӗскер, хура хумӗ юнавлӑ, тискер. Е пире вӑл хапӑл тумарӗ, е хӑни эпир кӗтменскер, е Чалтун чӑваша палламарӗ. Кама калӑп хам хуйхӑм ҫинчен? Кама чӗнӗп чӗлхем ҫитиччен? Калах пулӗ, сассӑм пӑчланӗ. Анӑҫран тухӑҫа ҫитиччен хырлӑх мар ку, хурлӑх вӑрманӗ. Вӑхӑт ҫитӗ, мана манӑҫа эс хӑварӑн. Пурнан пурнӑҫа кайӑкла ирттерме ӑҫтан пултарӑн? Эпӗ панӑ айван шанӑҫа шур пӳспе чӗркесе эс пытарӑн. Эп ҫаплах хам пуҫтах пуҫӑмпа, Утӑ-вутӑ асаплӑ ҫулпа, Чӑтлӑхсем, шыв-шурсем, тусем урлӑ. Ӑҫтан чӗнем сана, тусӑм, хампа? Каяс ҫулӑм Ытла та хӗн-хурлӑ. Чулҫырма хӗрринче пӗчӗк пӳрт. Юр тултарнӑ мӑрье таран. Мӑнака, хӑвӑртрах ӳссе кӳрт. Ҫитсе ӳкрӗм паян эп аран. Ураран ӳкенен шартлама, кун каҫа муталарӗ пире. Ни ӗҫпе, ни вутпа ӑшӑнма. Тумтирри тумтир мар-ҫке ҫире. Чӗрт аппа вучахна, ҫак яшка. Салтӑнам, ӑшӑнма эп ларам. Малашне те пулсан ҫакнашкал ҫӗр ҫинчи. Пурӑнни те харам. Куллен-кун хӑшкӑла-хӑшкӑла хырӑмшӑн хырӑмпа шӑвӑнан. Ҫынлӑхран кӑларан мӑшкӑла. Хӑҫанччен тӳсмелле-ши тӑван? Чун вучах. Ӗнтӗркенӗ вӑй-хал, тепӗр хут вӑй илсе амалан. Курасси тен нумай, пурнасси тен сахал. Мӗн пулать, мӗн килет, тапалан. Ан тив, хисеп те чыс та ан курам. Пин юррӑмран пӗри анчах юлайтӑр. Ӑна тӑван ыр кӑмӑлпа юрлатӑр. Вара ман канлӗ пулӗччӗ.